le atua e vi ia lava la uafio e le au noa. I lo mātou lu fale mai lo fale tatalo i le nei tai au. O se wha manu ianga lea mo le nei au fia mo mātou tangata. O mātou sauni le atua mātou te tāpua i atu i la uafio i le anganga ma le wha maoni lava. O le mātou tatalo wha mole mole. Ia e wha manu ia i le nei maafutanga. Wha manu ia mai lona amatanga se ia o i lona wha i unga. I lau lava suafa Yesu o mātou tatalo tuai nei. Amen. O le tuina atu le whaafilo inga le nuu o le tuana nei tae o le sapati. O lo o tauli maina se mea lofa na tau au mai e le tama i a siali i mani tua. O lo o tusi ai o le aso soifua o le tina i a Kelsia Ula Iosefo mo le malu o le tua. Mai a tau le nganga fia e whailoan tuai i a le mea lofa ma le taulanga ua Sauniga le tama ma le whanau mo le malo le tua le nei tae au. Mātou te mo le whaafutei tele lava, sunga to ina, tonu staimi, mulu mai o tāntou Sauniga. I le tātou tāpo inga le nei tae au o le sapati, o lo moli mai o lanto lo whaanga i le tātou i kālesia ma le tātou whalelua i le nei tae au mai si o tātou soa malo o whaina asias mai. Manatu le nei tae au o le sapati ua tātou iai o se seaso tāua, tōna whitau ai upo le atunu e masani ai, tele aso ai le lau aso. Tele fo tae au ai le lau tae au. Ai tau tala aso le so. Awa o lea ua mamoli mai e le tua lau tau soifua, malo mantou ola. I le lua i aso le nei tau sanga fau lua afe, lua sifun male lua. Wa o tau sisila mai, lala ta iatu, lau whaingaluenga lumanei le ngātou lau auna le tua, le sunga ya Pastor Henry e maise o taitai o le tātou i kālesia i whalelua, sunga ya tole afoa, e maise fo e sunga ya tetia, maise o to ina ua o mātou lumanei, e vela o whatau waa, e tuna atua le whaafilo inga whaapitoa le nei tae o le sapati. Tā lofa lava la inga pele o le tua. Sile no mātou whape atu manuia le tau sangfou. Happy New Year. O te whia mai ai nisi o soa whaitau le awhionga le tua ta imuai le tātou tāpua inga ma le tātou Sauniga o le nei tae o le sapati. Nisi o soa whaitau o le whaisalamo o tā vita, whamai tā vita. Ana le se inoa i ova na ia te tātou. Ia whape atu lava Israelu. Ana lese noa Iova na ia te tātou. Ina ua langa mai tangata ia te tātou. Pa ua tātou ma le lemo le vai. Pa ua lo fia fo i tātou i le alia. Pa ua tafe mai le vai. Ua wha maua lunga i o tātou lunga. Ai wha mai le whau poe ano. Ia wha whiteia lava Iova le tua o Israel. Manatu nei tae au le kālesia ma la inga pele o le tua le nā.
Sa tai mai lau tau whai ngā malanga ma le tātou wholaunga. Lea ua tātou tuwai ma nita e o sapati. O le lua iaso le nei o le nita usang fau, lua afe, lua sumare lua. Mai tātou TV ia ma whaafteia le tua. Moni aile, whai salamo tā vita, whamailis whamtalanga o salamo lea. O upo le pese a tā vita, i le tua o no lana lawe inga i teimi o popua ngā. O lea ua tuta mai le sao le no o le tua. I le lua iaso o le neita sang fau, le vua pa uton ma le sapati. Bai manatu, e le i titi lo na vi inga. Tātou te whaafo i aere vi inga ma le whaaftai le tua. Tele me tātou te whaaftai ai no nanga le lei. Ai manatu le nei tai au. Tau wan tātou whaapeif. Ana le se noa oi over. Tātou te leo lia ni sapati. Vela ufata vae whai ma whonga le tātou tofi. Sunga a Pastor Henry, mai se lau whai ngā luenga. Whaatala whatu, whaafila i atu tātou tāpo inga. Ta maam tina mātutua, vi ale li. Wa i al soifu o manubia, i ate o tō mātua. E ui lava le tātou whai ngā malanga ni nata usanga, wāwhe moe. Nisi o mātua le kalesia ma tātou ainga. Ai tātou te vi i ale tua. O lo tu o tātou tō tele o lana whanau. Whawhele i atu malangang whaaloalo. I atu o tō umalava, i hainga te tasi. Ta maam tinala au tel vau tamma teina. Nei fwoi tai au o lo tātou mafuta le tātou whare lua. Ma le tātou auso, mai kosena. Sunga te tai. Ma se fwoi sunga tō ina, ma le au mātutua, ma le tātou kalesia i kosena. Le nganga fia. Vi iam whaaftea le tua tātou whila i nei tai au lon sapati. Whaamni atu le tua i le tātou i kānesia mai kosena. E le ngate lea nei tai au wa mai tawina o lo o malotia le tātou tāpo inga nisi o tātou malo a inga wo i whainases mai. Ia te mātou le nganga fia. Whaafila i atu, malanganga whaaloalo i atu tō malava. O ea lo whaina ase si mai, wale whaina maua o tō suafa le nei tai au. A suafa manu malo lo tātou li ima lo tātou whaola. Mātou te ofa lo whātu, whātala whātu i atu tō malava wāsia si mai le nei sapati. Ngata fo ilea, nisi o lo whaina mai mo mai ma ainga mauta, po aio mauta ngase po Failauga e alai penga fiso tainga mātou te ofa lo whātu ma whaamni atu sapati ai maisel tausang fau i atu tō umalava. Tauna i eileanga leo le tua i la tātou tāpo inga le nei tai au. Ia tu mau mai pelo na vi inga i ate ia nei mā so umalava o le whaavavau. O le tātou pese whaapitoa o le alangi ina e le au whai pese ua wala uina nei tai au, la tau te leila tātou pese tu whatasi, leo e pese ua long mai e la tau walang ina le tātou pese whaapitoa, te wala watu, e tātou malo i o maastes mai, o la tau i o Sauniga le tātou pese whaapitoa nei tai au, whaaftai te lau nui al sapati. Fai mai are, bole mau seu taman po loa firos matas. Whaangalo, whaamangalo. Ia upor pese ora mau suina. Ia, tau turn around. Ai o tātou sa vali, bole sa valinga fau loa fe, lua suma lua.
too far to look back again. There is nothing behind me. All the places I used to love have all faded from you. There's a new day ahead for me. My heart it is over, for I left it at Calvary, where my new life began. I've come too far to look back. My feet will walk through the valley. I've climbed mountains, crossed rivers. There's a places I know, but I'm nearing the home shore. The Redeemer rejoicing. Heaven's angels are singing. I've come too far to look back. Look around, there's no happiness. Some see no reason for living. Life will give you a broken dreams, full of sorrow and fear. Turn around, don't look back again. Face the new day before you. Place your heart in Jesus' hand. He will make broken dreams. I've come too far to look back. My feet will walk through the valley. I've climbed mountains, crossed rivers. There's a places I know, but I'm nearing the home shore. The Redeemer rejoicing. Heaven's angels are singing. I've come too far to look back, but I'm nearing the home shore. The Redeemer rejoicing. Heaven's angels are singing. I've come too far to look back, too far to look back. Mole atu le whaatai tarako, mo nei vi inga mātako pē. Mo nei taimi o te walaau, ma le whaalolo atu lo tau paia ma lo tau maru. O le au tātou wiko whaatasi, ai o te taie tātou i se tatalo. Le atua Cecilia Sale mātou tamai lo hio le langi. Vi ia lau fio nei tae ao ona le tele o loa lofa ma lo wanga lei. I lau tau singa ma lau puipuinga i lau whanau.
Mātou te whaafitai lau fio o tuana I atu le savalinga o le lua afe lua tasi, maona whainga tā. Na malanga mai ai lo nuu, tele o whainga tā ma whaafita uli, na mātou la sia mai, I le mātou whainga malanga. Wafe moe nisi, no mātou malanga whaatasi mai. Whaalave lave o le whaamai pe o na mātou iai nei. Ai le ngata I lea o whainga tā ma whaafita uli, nā tu tupu I tu tonu o mātou o langa o mātou ngā rurue ai mō lau ngā ruenga. Le ngata ia o onga le whanau, ngā ruenga le whea ngai ai mō lau nua e maise ia ta māmtina mātua no whale, ma le tele o au nanga na au auna tuai lau whanau. Le eise manatu mātou te au lia mai ele nei tau sangfou. Mātou te whaafitai atu ai ta mā, o le nei ua mātou au lia mai le sāpati mua le nei tau sanga, ma le ao ia te mātou o lau whanau o na mātou whape atu. Whaafetai te le lava. O le nei fwoi tau sanga ua maea o na whata atia e lau au na whaife au, ai maise ia o e kāre sia, nisi o fuafuanga mo le anga I lunga o lau ngā ruenga. Ai mātou talitonu e le mawhai o na tau nuu nei fuafuanga. Pe a le noa lau fio e te whaatau nuu ina ma e sosoni mai. O lau fio e te sila fia lumanai, ma mea o loo a ngai mai a te I mātou. Lea o ani fuafuanga o uman whata atia I tonu a lau e kāre sia, ma a inga taitasi. Ta atia atu iau ao le mātou tamā. Ia e whaatau nuina ma le manuia. Nei tae au, e le ngata o le sāpati mua le tausanga lua afe lua sulua. Mātou te mafutai, ai o sāpati o le mātou tango fi ai. Ma whamanatu ina ai le maliu o lo aropelo Yesu Keriso. Le tauranga tōni ola na ia whaia, mo I mātou le whanau a sala. E mafua ai o na mātou, maua le langi ma le ola e whapavau, a wana ia whaatau wina I mātou. O le mātou talo, le mātou tamā whaamole, se e lofa mai e soani mai I le mātou tāpua inga nei tai au. Whamanuia, ia te I mātou umalawa a mata mai tamā mtina mātou tua, se I o lava I nai o mātou whanawiti. Whamanuia la una whaife au ma le whaletua ai maise le no whaalo. Whamanuia I o mātou mālo ma whai o no mātou mafuta whaatasi asi mai I le nei sāpati. Ia vi ia lau fio ma I o sosoani le toi tali watu I a inga ma baenga o le nei atunu o loo au mauai. Le tua e o I le tele o loa lofa maloanga lei. Ai panga leo I mātou o le whanau se mato I lalo. Mātou te whātou e se atu. O ani mea na mātou leanga ai, mo mātou se ai le wāwhea ngai marau fio. Mātou te tali tonu whātasi. Mātou te māngalo e ala I le leo. Le mātou atu I au luma ma mātou roto salamo. Ai mātou te wha moe le toto o lo alu pele o Yesu Keriso. O le mātou talo le mātou tamā. E soani mai a te I mātou mo le mātou tāpua inga. Ia I umea uma, ai fo I atu le vi inga ia te oe. O le nei talo atoa ma talo lilo le loto o le tangata lava ia. O mātou wole ma ta talo atu ai. E ala atu le suafa o Yesu Keriso, lo mātou walii ma le mātou whaola o mātou wole ma ta talo atu ai nei. Amen.
O te wala watu lau whinga ruenga ti a kono mo whamapo ina o tātou tauranga masurua. Lea tuon mātu te mā. Tūtūla e lau au whinga ruenga mtauranga masurua i alonu. O mātua au ina ma lapo ina i nei seleni a wale fisosoani ai mo le atina ina o launga ruenga. O le mātou talo i e whamanuia e a te i nātou uma. Papa ia i nei tauranga masurua i. Mātou te whaftai o no le suapa o Yesu. Amen. Hey, I've got a riddle for you. Okay. What does BC mean? Because. What? Because. BC is text language for because. No, that's not what I'm thinking. Something else. Before Christ. Well, yes, but that's not what I'm thinking. I'm thinking of something a bit closer, like January next year. Oh, big camp. Yes. Almost, because we were going to have big camp, but unfortunately because of COVID, we've had to cancel big camp, but there's something else. It's big church. Instead of big camp, we're actually having big church. Oh, that sounds great. Yeah. But how's that going to happen with COVID? Well, we've got a committee who's actually going to set up a special Sabbath program which will be live streamed, and it'll be on the Facebook page. It'll be just an amazing Sabbath of worship. Oh, yeah. Is this for Sabbath school and church? Well, yes, it is for Sabbath school and church, but it's even going to start on the Friday night with a youth tent. Oh, that's cool. Yeah, so the youth tent will be 2 rooms. One will be for the high school age, which will be at 8 o'clock, and then at 9 o'clock, there'll be one for the 18 plus. Right, and then Sabbath morning, then we'll have church happening, and that'll be great with a lot of items, kids' stories, and a good sermon, I'm sure. Yep.
It better be, honey. It will be. It'll be great. So folks, stay tuned. Check your plug-in and all the other announcements to do with Big Church. See you there. See you there. Walau atu malengang whaaloalo I talavau ia Wendy ma langi mo le langi ina o le pese whapitoa. Happy Sabbath, everyone. Yeah, o le pese la mai sui na nei taiao is called To the Table. There's a chair that waits for you, and a friend who understands everything you're going through. But you keep standing at a distance, and the shadow there's a light of hope that's shining. Won't you come and take your place? So bring it all to the table. There's nothing he ain't seen before. For all your sin, all your sorrow, and your sadness, there's a Savior and He calls. Bring it all to the table. He can see the weight you carry, the fears that hold your heart, and through the cross you've been forgiven. You're accepted as you are. So bring it all to the table. There's nothing he ain't seen before. For all your sighs, all your worries and your burdens, there's a Savior and He calls. Bring it all to the table. Come on in, take your place. There's no one who's turned away. All you sinners, all you saints, come right in and find your grace. Come on in, take your place. There's no one who's turned away. All you sinners, all you saints, come right in and find your grace. So bring it all to the table.
something he ain't seen before. For all your sin, all your soul and your sadness, there's a Savior and he calls. Bring it all to the table. There's a Savior and he calls. Bring it all to the table. Bring it all to the table. Come and take your place. Whose table? The Lord's table. Vel nei awa noa e ofalofa tuai ma whatalofa tuai le pa o le nei au fia ma le kalesia. Whaaluaina le fonga o le sunga le teitai o le tausanga lua afe lua sful ma le lua. Sunga ia manu taala tula mai mo le tau aveina o le ngaluenga I poirua nei. Tātou te leo whatasi ma le teitai sosoani a whasoo. Ia o lo tātou iai ma le sunga le teitai sosoani a tia. Le foi o lo tātou iai ma le sunga le teitai a to le afoa mo le tātou e kalesia I kosena. Ia I leo whatasi mai le sunga ia pule ite avi ia e le atua. O folo whatu ma whatalo whatu e le ngata I tamama tina mātutua. Ia e whapea foi ia malo ua asesimai ma le mamalu o le nei au fia. Tau whamasani lava I tau le tausanga lua afe lua sful ma le lua. Ua masani le lua afe lua sful ma le tasi. Ia whamaili tala lesto ina e whaifa ia nais. Ia e alu fo ia le tausanga ia mo tātou masani I le tausanga lua afe lua sful ma le lua. Whamanuia atu le tausanga fau I le tātou e kalesia ma le tātou au fia. Whamanuia atu fo I le tausanga fau. I la tau o lo o mai mo mai I lunga o penga o so tainga. E le manatu a umi le tātou maftanga le nei aso. Ia wasala I le umi. Le ana o aso whape nei. Ia e tātou te ave ai le vi inga ma le whaaftai I le atua. Ona o le tele na wā. O le alofa. O le atua. Mo I tātou. Whaaftai vi inga sa to mua il tātou maftanga. Vi inga mai I tātou malo, malanga mau mai. Ia mai se fo I le vi inga sa langi ina e talavou. Ia Wendy ma tangi langi. Moli atu le whaaftai. E iei le whaamoe moe. O le whi au le na o le aso. O le whi au le na o le sapati le nei. Ai eise no fuanga E pitosili o na fia iai le tangata Samoa. O lunga o le laulau ai amene. Mai o loo wa ai atu I le teimi nei. E le ai lava se isi no fuanga o loo e fia nofo ai. Na o le laulau ai lava. Ai o te wala aulia oe le kalesia ma le tātou au fia. I want to invite you this morning to the Lord's table. O te fia wala aulia oe. Tātou te tali sua whaatasi I le laulau ai a lo tātou walii. Lau whaia le tātou tatalo. Le atua whaamanuia I le whaafafonga lo nuu ma le nei au fia. Whaangaina lau au auna mo le whaasoina o lau a fionga paia. I lo suafa Yesu. Amene. O laulau ai I le vaitaimi le nei o le tausanga. A mata mai le kerisi masi, se ia o mai le taimile nei, oka, e mulinga foi laulau ai a tangata mauoa, I laulau ai a tangata Samoa, I le tele na wā o le taumaftanga,
Ai e iai lona tāua i tūmaanga a tangata papai. Tangata paralangi e tāua fo i a tātou peitai. Langa o tātou na tātou a mata mai e le ai na tātou laulau ai whapenei. E a mata mai i laulau lalanga. Ia ona laua i leo mea ai lunga. Ia maawatu le mea lo iai le toia ina ma le lo matua. Ai no nofo atu le au whaife au ma le au tau le lea. Mata talo ia to toe mai se mea i tua. Ai a uma ifo le ainga ma le tau maftanga. E le ai a se mea. Ia ongo sai. O lo tātou tofi lava. O le suavai. Whai mai ia se tasi o mai moanga. I le mafua anga e tā ua ai mea nei o laulau ai. Tā ua ai. Mua mua. Whai mai e au mai whaatasi ai tangata. The table brings people together. Mai pole a le pisi ma le tele o ngā luenga ma whe au i lea taimi ma lea taimi. Ai a oolo i le tau maftanga a e le mua mua mai tele ai. O le taimi tā ua lea i to tonu o ainga. Whai mai le whamatalanga se tasi a li fo mai whaapitoa mo ainga. E ngoa ia Dr. Renee whai mai a ia. Families who eat together around a dining table are likely to be closer. O ainga lato te tali sua whaatasi i lunga o le laulau ai masi o mia ai le nei vaenga whaapitoa. Whai mai o le ainga lea e vāvala lata lo lato maftanga. E le tioa a whai el pālangi laulau ai. Ia o tātou mo meo laulau lalanga. Ona e tāua, e au mai whaatasi ai tangata. O le tāua o le vaenga lea mo ainga, whai mai e whesosoani lea i whanau, e whausia ai. It's to develop their healthy eating. E whausia ai ina i o lātou whaonga ina. Tau mawha ma mea ai pāleni, mo le soifua maloloina. A o le isi tāua, whai mai e whaataua ina ai le ai whaatasi, le tali sua whaatasi o le ainga, ina ia le lei ai whesota inga, to develop communication patterns. Wha le lei ai whesota inga, i to tonu o le ainga. Ai whai mai e whesosoani fo i mātua. E o ese mai ai i le vevesi o le mawhauwhau i ngā luenga o le aso, ma tala no atu ia la tau whanau. I le taimi o le lockdown, sa o fesili atu i matou, i le mawhanau. Titi au whai atu i lana whanau, le mawhanau. Po le a le mafua anga e tā ua ai i le lockdown. Ai whai mai le tali a tamaiti. It's good because we can spend time with our parents. What? Pe fo linga fo ile e leanga fo ile mo o le se taimi spena i matamati ai o le isi le taua na fa perna o no tato va ai le lockdown i to tonu o le ainga dining table, it's one of the best furniture o le isi le me a fale taua i to tonu o le ainga ona e o mai fa atasi ai le ainga ma fanau le isi va ainga e taua ai le lau le la tatu tala noa le lau. Better food choices. E sao ai au mea ai e te filifili e te ai. E whao ngā ai. Wha mai le whamtalanga se tasi o tangata o le tele o taimi o le o langa mar soifuanga le nei ua tātou o e su e le mea ai e maua vave. Le iei le fast food ia ma le fish and chips ma mea whapena. Ua le maua i le avanoa, e whai ai ni tau maftanga, soifua maloloina, ma tau maftanga, e whapena o na maua i le malosi o le tino. Whamatalanga a se tasi o fō mai, whaapitoa lava mo mea tau mawha. Whai mai a ia, people are more likely to eat nutritionally balanced food at the dining table, as the dining table provides a focal point. This encourages individuals to pay more attention to what, when, and how they eat. Whamtalanga le whomai e malama le leivahenga ia. Whamai e tāua le laulau ona o le isi le vahenga o ngā tutonu. E mawhai ai
o na whaatino ina ai mea ai paleni. Ia a whailau o le lau lau al Samoa. E te lelele ai on fuala au. A o le vaenga leo suenga lea ale au palalangi. Tolu. O le isi vaenga taha ua le lau lau. Whamai, it is recreation time. It can restore order to an otherwise chaotic day. Pe aho o ile taimi e pisi ai, ma tele ai mea o le olanga le nei. O le taimi whaapitoa lea, e maafuta ai tangata ma o latou ainga. Se tasi o suenga sa whaia, pe a ma le 5 se fulutasi pasene o tangata peletania ua latou tautino. Ua latou tautino whai mai, e se a o na o latou a ai whaatasi ma o latou ainga. Mai whai maila i o le whamtalanga le tangata lea. E matua i te le lona aafianga i le o langa o le tangata. Ai whai maile tala se tasio fo mai taluai ona o se vaenga a tāua. O lana tautinonga lea whai mai, eating at the dining table doesn't have to mean longer meal times. Awane i umina wā. Ai whai mai ua nā o se awanoa. Ina i awaine i whaalawe lave le pisi o lowo langa. Ma le pisi o mea whai i lea taimi ma lea taimi. It's simply a dedicated space for eating meals, which should actually make it more efficient process. O le tāua le nā, o le laulau, ma le vaenga muli muli, whai mai o le nofuanga lea, ina ia awaine i e toe tilo tilo i lau screen. It is a free screen zone. To Silvia, te leo lau ai te milei. E whai a lau tau maftanga, ala ka akia i lau kerifongi. Ai ke uoso man ngalu e ngā rei le o lo atu. O le tele le nā. Ai whai mai e ao o na avea o se taimi whaapitoa e put aside ai ia mea whaaona po nei. Telefoni, iPad, po alava. Ana po sa whai le matou tau maftanga. O te le ita uala i le matou a inga lau launga le la whai. Ai na ofia tilo tilo, pe whaamata, e ai se isi, e le vatua sana telefoni lunga lau lau, o latu lola e malau telefoni. Tanga lotu ese, wapela ualua na oa o e leisa o telefoni lunga matou lau lau. E o titi lotu, telefoni Ugapo, kere lo penga sket fongi anita. Telefoni malesiva e ngale to lua, wapea o, le ila e sa o hala su e ngalea. E mana o mia awa e le intala noa ngai whaia. Tango telefoni, tango, e o ofo ia te au. Ai whai mai ia lea o onga lea, o le tāua lea, o le whaavanoina, o le laulau. Ina ia wheso o tai ai a inga, wheso o tai ai tangata, ai a vea foi o se taimi, e ave ese mai ai mea ia. Lea e tātou te māsani ai i aso whaisoo. It should be a free screen zone. E tatau o na leto iai se telefoni. Te fia ave oe le laulau a Yesu Keriso. Now, I want to take you now to the Lord's table. O le laulau a Yesu Keriso, tātou te mauai i lātou o loo no nofo ai. Pamtalanga al tuspaia. A whai o manino i lau sila sila, ia le mau o lo i lunga o le tātou ie, pe ma whai o no tātou whaitau whaatasi whaamole mo le whaitau. O loo lātou a ai tango Yesu i le areto, ua whaafitai, ona tofi ai lea, ma avatu i le au soo, ua whape atu, i nā tango ia, i nā ai. O lo utino le nei, ua tango fo o ia i le ipu, ua whaafitai, ona avatu ai lea e ia ia te i lātou, ua whape atu, i nā inu ia o tou uma iai, a wā o lo utoto le nei. O le toto o le whenga i ngā fou, ua whaamalingi ina mo tangata e toa tele, e whaama ngaloa i anga sala. O te whaia tu fo ia te o tou, o te leto e inu lava i le nei fua o le vini, se i o i le aso o te inu ai le waina fou, whaatasi mo o tou, i le maa lo o lou tamā. Lau lea a Yesu Keriso. Ai whaamanino mai ele evangelia Luka, ma le fo mai, evangelia Mareko, ma le fo mai o Luka. Ia le isi wa ainga e whaatatau
i le tūlanga lea ma le laulau lea. Te maua i le luka alona mata upe luas fulu ma le lua fai upe luas fulu ma le wha. E te maua i wha mtalanga i wha pea o leo lo o iai pea i lunga o le laulau ai. Sa lātou whewhina wa i foi, po o ai so lātou e sili. Sa lātou whewhina wa i foi, po o ai so lātou e sili. E le ngata i lea, i le whamatalanga le tusi o Mareko. Tātou te i loa ai, o lea foi na iai le tūlanga na o ia Peteru. Sa ia whaafiti ina ai le whaola, ina ua uma mai lunga o le laulau ai. Tō te sila fia le kālesia ma le tātou au fia. I lunga o le laulau ai a Jesu Keriso lo tātou alii ma lo tātou whaola. O loo iai mea sa tutupu ai. Mua mua sa no foia maulu fale ele au soo. O tangata e pei uma lava o oe mau. Sa iai le tangata whaalata, amene. Sa iai le tangata masalo salo. Sa iai le tangata sa whaafiti. Sa iai tangata sa fi nau i lunga o le laulau aile nei po o ai e sili. Lea to te sila sila atu i le whaasolonga lea o mea sa tutupu ai. La tou sa talisua whaatasi maia. Fi nau ai le au soo. Fi nau ai po o ai e mawalunga atu. O ai e pito atu iai. A o ai e mawalalo. E uilea. Sa iai foi mase na ia la fuai i le whaola. Le kālesia ma le ainga o le atua. O le nofo ai i le laulau alo tātou alii o Jesu Keriso. O se avanoa whaapitoa. O se avanoa whaauro. O se taimi e mawhai o no tātou maua ai le alofa tū noa o le atua. Mai, e mawhai o no whaapea atu i le tai au nei. O le laulau alo tātou alii o Jesu Keriso. O le laulau o le alofa tū noa. This is a table of grace, not a table of greatness. E le o se laulau e sa ili ai po o ai e sili. Po o ai e mawalunga. Po o ai e sili atu nai lo se isi tangata. Ai whai mai o le laulau e tātou te sa ili ai le alofa tū noa o le atua. Tā ua i o le whamtalanga o lotu sia i le mātaio, a o lona mata upe fitu, whai upe luas fulu ma le tasi, se ia o le whai upe luas e fulu ma le tolu, o te fia whaitauina, ai a whai foi e te fia whaitau i maoe, e le tāu fia, ai whai mai whamtalanga le tuspa ia, e le sao atu i le malo o le langi i lātou uma, o e whai mai a te au, lea li ie, na o le na te whaia le fina ngalo o lo utama o le langi. E toa tele lātou te whai mai a te au i le aso. Lea li ie, ma tau te le i perofeta ane ea i lo ingoa. O lo ingoa fo ina ma tau tu lia ai te moni. O lo ingoa fo ina ma tau whai ai va venga i tele. O na o tau tino atu ai lea i a te i lātou. O te le i loa lava o tau. I nāo e se ia o tau ia te au, o tau o e whai a mio leanga. A whai o lo e tāpena i le langi ma le ola e whaavavau, ma e manatu ifo e mawhai o na e ulu fale i lo sili ma lo mawalunga. O le a whapena o na o ia te oe le whaanoanoanga. Aisea, leanga e le fua whapena leo atu o tangata i le langi ma le ola e whaavavau. E fua i lunga o le alofa tū noa o le atua. E toa tele tangata o le tuspaia. E longolongo a lātou tala ma o lātou wāmio. Ma tū mahanga sa lātou whaia a o iai i le neila lolangi. Peitai, nata lia e Jesu ona o lona alofa tū noa. Toa tele tangata sa whapenao na fulitua i le atua. Sa lātou toe maua le avanoa. E tautua ma whaia ai lona fina ngalo. Tā ua i o le whamtalanga. A le tusi o luka ma tā upu e luas fulu ma le lua. Whai upu e luas fulu ma le iwa se ia o le whai upu e tolu se fulu. Mea e whaia e lea tua i le tangata. O lana folanga lea mo i lātou. Lātou te talia ina lona alofa tu noa.
Whai mai whamtalanga le tuspaia e whaapei o na tōwhia mai e lou tamā o le mālo ia te au e whaapea fo'i o na o tōwhia o tōu ina ia o tōu a ai ma inu i lau ai i lou mālo ma ia no nofo i nofo alii ma whaamasino atu i tu a inga o Israelu e se fulu ma le lua le tangata e tā ofi mau i le lofatu noa o le atua e tuuina atu whaapitoa ai e Yesu Keriso le nei folafolanga tā ua mo i tā ua. O le isi vaenga tā ua tātou te maua i le laulau a lo tātou ali i whaola. E le ngata e tātou te maua i le alofa tū noa. Ai whai mai, o le laulau lea e tatau o na suwia ai i tātou. O le laulau lea e tatau o na suia ai lo soifua ma loo o langa whaaleanganga. Na suia ai le au soo ina ua umo no lātou tofo i manuia o le atua. Mā tai o alona mua morko nito alona mta upu e se fulu maletasi. Fai upu e luas fulu malefitu. E o le fai upu e tolu se fulu malelua. O le winga o le whamatalanga le apostolo Paulo. E tatau o na e su e ifo oe ia te oe. Masuia o tātou o langa. I le mea na whaia e Yesu Keriso. A whai e umatul sa pati le nei. Tātou te talisua, ma whaamanatuina, lona maliu ma lona toe tū mai. E le suia i tātou. Lona winga. E matua i mana o mia e tātou e le atua. Ai le i whaia Yesu, ia le isi vaenga tā ua o le nei Sauniga. Sa ia toi whaamanatu ai i le au soo, e pei o nau tātou whaitawina. Ia le tā ua o le vaenga lea, le tā ua o le talisua, le tā ua o le iai, i le laulau o le lofa tūnoa. Ma le laulau e suia ai le tangata tuai, e avea ma tangata fou. Mala ulia Yesu oe talisua whaatasi maia i le tai au nei. E le o se vala aulia whaingata. Ai le o se vala aulia foi e whaingofie o no tātou te ena. A o le vala aulia Yesu i le tai au le nei. Ina i o tātou talia ina lona lofa tū noa. Na whaatino ai le ngā luenga tongiola ma le taulanga mo i tātou i lunga o le sātauro. Tele vala aulia le taimili nei. Amene. Tele vala aulia i vai astaluai. Ia maaso whape nei. Mau ai vala aulia. E te alua i e talia lau vala aulia. Tai aul nei. Vala aulia Yesu oe talisua whaatasi maia. Vala aulia e tāvita ia mefi poseta. Lona atalii o Ionatana le atalii o Saulo. Lona winga o le grandson a Saulo. Aina vala aulia whaapitoa e tāvita i le laulau ai. Ai tosilfia. I nisi whaamatalanga. Talu wai ona o le tama e pipili. Whai mai nisi na etu mai. Ai whai mai nisi. Sa sii mai. Sii mai ina ia nofo i lunga o le laulau. Tosilfia o tau le kalesia ma le tātou au fia. Whaanaunga o Yesu Keriso lo tātou alii ma lo tātou whaola. Na te tau mawhai ai e whai le mesili ina ia au mai ai oe. Au mai ai au. Matu ina atu ai ia ateia ina ia o tāno nofo ai i lunga o le nei laulau. Tusa po le alo tā ua pipili ma lo tā ua le sāvavali ona o le angasala. E whina ngalo le atua. A whai e mawhai o na sii mai. E sii mai. A tātou sauni atu i le sauninga o le whaamanatunga. O le tatalo i le nei tai au. Ina ia avea le laulau o le alofa tū noa. Le laulau e suia ai o langa ma mionga o tangata e iai o e mau. Ia whaia i le aso a wale toe whaafowina o la tātou maafutanga maia. Malaulia ia talavou ia Wendy, ma le talavou ia Tangi Ilangi. Ao langi ina le nei vi inga. I o tātou mānatu ma mawhau whauloloto i le tā ua o le nei Sauniga. Na whaia e lo tātou alii o Yesu Keriso.
i le suafo Iesu. Amen. Wandered and forsaken, I was shattered by the fall. Broken and forgotten, feeling lost and all alone. Summoned by the King into the Master's courts, lifted by the Savior and cradled in His arms. I was carried to the table, seated where I don't belong. I am loud. Carried to the table, swept away by His love. Had to be late longer. And I don't see my goodness anymore when I'm seated at the table of the Lord. I'm carried to the table, the table of the Lord. Fighting thoughts of fear and wondered why He called my name. Am I good enough to share this cup? This world has left me lame. Even in my weakness, the Savior called my name. In His holy presence, I am healed and unashamed. Carried to the table, to the where I don't belong. Carried to the table, swept away by His love. And I don't see my brokenness anymore when I'm seated at the table of the Lord. Carried to the table, the table of the Lord. I was carried to the table. I don't belong. Carried to the table, swept away by His love. And I don't see my brokenness anymore when I'm seated at the table of the Lord. Carried to the table, the table of the Lord. Amen. Patai a Wendy ma langi mo le vi inga taua a matai na i le Sauniga o le whaamantunga.
Upo le fai salamo i le salamo e valu sumuleiva alo na fai upu mua ma le fai upu e lua. O le alofa mai o Iova o te pese ai lava e whaavavau. O te wha iloa atu ilo ungutu lo whaamaoni i lea tupulanga ma lea tupulanga. A wana o whaapeane e ati na e le alofa e whaavavau lava o le langi lava e te whaatu mauina ai lo whaamaoni. O le viinga i le o le malosi umalava, o le atua alofa, o le atua whaamaoni. O lona whaamaoni lava i le vavau, e o i le whaavavau. O lona alofa sa whaalitino mai i le taulanga tongiola, i lona alo o Yesu Keriso, lea ua tātou whaamanatuina i le tai au nei, se o tātou tatalo. Le atua lo mātou tamae o i le langi. Hau mātou a mataina le nei Sauniga whaapitoa. E manatua i pea lo maliu ma lo toe tu manu malo mai. Mo i mātou le whanau angasala. Mātou te whaafitai ai la ua fio e lea unoa. Whaamanuia i lau e kālesia ma le nei au fia mo mātou tangata. Le a mātou sauni e whaongaina le whaatusa o lo tino ma lo toto. Ia ilo wanga lelei, i le suafo Yesu. Amene. O au foi na o maua mai le alii le mea na o tu ina atuai a te outou. O lea lava po na whaalata ina ai le alii o Yesu. Na ia tango ai i le areto. Ua ia whaafitai. Para ulia mal whaaloalo le tātou au fia. Ina ia puno no mai o tau wao. Mo ine mai o tau fonga. Le a mātou to tuli atu ilu manei. A le a Saunia e le sunga le toina ia tia ia le tātou tatalo e whaapa ia ai ma whaamanuia ai le areto tātou wifo matalo. Ua mātou wangawanga ia le areto o le whaatusa o lo tino pa ia na whaamamomoina ono i mātou o tangata sala. Mātou tatalo le tua o iei lau whanau le vano whirwhiringa re nei tai au, a vere nei tai me tāpena ina ma Saunia whaatasi mātou te ai lau tino. Whamanuia re nei a reto ina ia mātou a ai, ina ia mātou wolai. Suafo Yesu, Amene. Mana ulia mal whaaloalo ia sungai ti akono, tu lai mai ia mole tu inatu, ia o tātou areto whaasoa atu ile e kalesia. A o anga ia tu leo whainga luenga, mole whaasoa ina atu o le areto, le a tātou vivi I whaatasi le vi inga lo ilunga le tātou ie. Tātou te pepese whaatasi ai, pāwhitai. We
Ai tātou te le italia ina le areto le whaatusa o le tino lo tātou ali o Jesu Keriso e fia tu ina atu le fsili pe ei se tasi e le io atu iai le whaasoa le au whainga luenga tau lava o le sitia mai o lo au a whai e le ai o le a tātou talia whaatasi talia. Ua ia whapea fo i le ipu ina ua uma o na ai, ua whapea atu. O le ipu le nei o le whenga inga fau lea i lo utoto. Ia o tau whaia le nei mea ma whaamanatunga ia te au. Ia so uma tau te wheinu ai. Walau lia ma le whaaloalo, le paia ma le malu o le tātou au fia, punu no mai tau au, o le amātou to tuli atu lumanei, saunia e le sunga le toina ia tu ua, ia le tatalo whaamanuia mo le sua le vine o le whaatusa lea o le toto o lo tātou ali o Jesu Keriso. Sei o tātou tatalo. No mātou ta māpai ai, whātai le taulanga na e saunia mo i mātou whānau msau. Le fwoi o mātou sauni e talia el nei tai au whaamana tuina. Talo ia o i o mātou loto mo lato whiringalo le tāu o nei sauninga. Na ia le ngata i lo mātou soifua maulai. A ia mātou manatua pia oi i teimi uma lato soifua maulai. Whaamanuia mai, whaafitai sui lo whaafonga mai. Amen. Walau lia mai whaaloalo ia le au whengaluenga, sunga ti akono, tula i mai mo le whaasoi na atu, ia o le sua le vine, whaatusa le totoro tātou li o Jesu Keriso mo le tātou au fia. Awa ngai atu ia le au whengaluenga, o le a tātou pese whaatasi le vi inga o lo ilunga le ie, se lau tolu sumaleiva, e iei le vai o le ola.
Fia tui nātu le fsili le tātou au fia, pe se tasi e le i o atuai le whasoa, lau whainga luenga, tau lava le whailo mai, a whai e le ai o le a tātou talia whatasi le whatusa o le toto o lo tātou ali o Jesu Keriso talia. O aso uma tō te ai le nei areto, ma whiinu i le nei ipu, tō te whaeloa tuai le maliu o le alii, se ia fio mai o ia. Whamoe moe o le whanaunaunga lea, ma le tatalo lea o tātou tangata i le nei tai au, ina wa umono tātou talisua ma lo tātou alii, e ala i le sauninga o le whamantunga, ia tātou whatatali atu, i lona toia fio mai. Maraulia mal whaaloalo ia le au whaipese, malanga mai i Nelson, o le a lātou langi ina le viinga, o le a ngai atu ia sungai ti a kono nei, mo le wha mau popoina mai o a tātou wipu wha mole mole.
whaalulua. Ia. Mātola nina le vihinga o kore nei pese. Isi taimi te fisili ei, o la taimi e fio mai Yesu. Isi taimi te fisili ei, pe whaafiona e talia Yesu. Ai ono pala au pele atua, mai sauni talia le ngani paia. Manu watu a whaulua le pese to whaafia mai lea. Amen. Jesus Christ is coming. Looking back to where I was when I arrived. Sometimes I wonder if you're ready to receive Him. The coming of the Lord will be someday. For your eyes you will cry and say, I love you. No matter what it takes to do, I do. For your lips are to the talking, and your feet as to the walking. For your eyes you will cry and say, I love you. When I remember the day I found my Jesus, I open up my heart and let me leave. Then I remember the voice of God is calling. Be ready to receive the Holy Spirit. For your eyes you will cry and say, I love you. No matter what it takes to do, I do. For your lips as to the talking, and your feet as to the walking. For your eyes you will cry and say, I love you. For your eyes you will cry and say, I love you. No matter what it takes to do, I do. So your lips are to the talking, and your feet as to the walking. For your eyes you will cry and say, I love you. For your eyes you will cry and say, I love you. Mo le atu le whaaftai le au whaipese tu saimale nei vi inga tāua. Ia sa whapenao na whongai nai le paia ma le malu o le tātou e kālesia. Manatua lea ua o mai le tātou Sauniga i lona mutaanga. Ia te au le avanoa o te whaaftai atuai le tātou e kālesia. Ta māma tina mātutua. Ia whapea ia le maawe ese ua mawhai o no tātou mafuta
i le nei sapati o le atua, le ulua i sapati o le nei tausanga, ulua i sapati o le nei foi masina, ia lea ua tātou mafuta i le aso. Pia whaaftaia ia le au whaingaluenga nei, sunga le teitai o le Kalesia Wellington e Samoa, ia maona fisosoani, ia whapea foi le sunga le teitai o le Kalesia i Kosena, ua mātou mafuta lunga nei, ma le sunga le toina ia tuua, whaaftaia ia le vasenga o ti akono, teitai ti akono, ia maise le vasenga o ti akono i ona vaenga i lua, ia lii matina, ia mātou te mole atu le whaamalo ma le whaaftai, e tusai mga luenga o na whenga iai i le nei sapati. Ia e maise i foi ia le nei avanoa, whaaftai atuai, i la tau sa mwhai o na maua le avanoa e asia le tatou maftanga, au malanga mai Nelson, ia mātou te mole atu le anganga whaaftai ma le whaamalo, te lela o tau sautaua i tapua inga, a le whalelua i le nei foi sapati e ala i vi inga ma pesenga, ia tau ina ia alofa ma whaamanuia te le atu le atua, mai tau tu foi lunga nei, o lo tātou whaatasi ma le tinaia tutaima, ia whaamalo atu tutaima, whaamanuia atu le tau sangafou, vi ia le atua ua mole nei avanoa tātou te mafuta ai. Ia me se foli talavou ia mtāniu, malanga mau mai i le nā pito, ia o leo tātou mafuta i le nei tae au o le tutalo, ia lofa le atua ma whaamanuia atu i le tātou e Kalesia, le tūlai mai foi o le teiteifou, sunga ia manu taala, tau aveina le tātou ngaluenga i le nei tausanga, ato ai maona fisosoani. Tātou tuinatu i lumo le atua, ma tātou tutalo, ina iai le taitainga le atua, ia i sunga le toina, ia ma ia whapena o na whengai e foi maona tiute, a wā e le whaingofie le taitaina o e Kalesia, ia e maise foi suinga o loo iai i le nei vai taimi o le o langa male lalolangi. Ia ai talo i le tātou ofia, ia o le a tātou tutulai, ia maumaia le nei Sauniga i lona mutaanga, tātou te vivi i whaatasia i le vi inga se lau fitus fulmane lima, tātou te whaaftai whaatasia i le atua, ona o whaia i leo le tātou talo whaiu, tātou tutulai whaamulmole. Se ona mariu puapuanga e manumar io masese i le tongi o la paia e a Yesu malona mana una tato sawa i pe a tato pia pa atua toto na malingi e mio falelia ilona maliu puapuanga o maya o toia fa mama ile tongi o la paia e ya Yesu malona mana Tato, Hawaii, Tato, Fa'atu atua ile toto na malini. E fa'asina sina ina uto, ilo na maliu pua pua ma. E solo yesea oto wale. Ile tongi o la paia e ya Yesu malona mana tato Hawaii tato fi atua tua ile toto na malini sulo matai ilo puanga asania yena beta ile tongi o la paia e ya Yesu malona mana tato Hawaii
Le atua o le a mātou fo'i o mātou ainga ma le malie a toa o mātou loto. I le taulanga tōngi ola sa whaia e la uafio. Mātou tu ina atu lau e kālesia ma le nei au fia. Ia leo ina ma tausi e la uafio. Se ia au lia atu fo'i le nava ia sofou. Whaamanuia mai la uafio whaafitai i lo maafuta mai le nei tāpua inga. I lo lava suafa pele Yesu Keriso o mātou tatalo atua nei. Amen. Wala watu ne ia lala mai lalo tātou I kālesia mo tātou fōwhilanga whaamana mole lava. Mina tau le I tula I antu le tātou o whinga ruenga maise le tātou tofi